Kardom, neli men ke Nigom Teron, ne pini nanglitum aphan puthot video kimi nangvanpithulo. Kopi video si neli nangkevanpi ma pulo tangte, nanglitum kecheng kejut langnon, lapen nanglitum a-video kelang pajutji aphrang aphrang, la ne YouTube channel aphan subscribe tha, lapen like pitha. Tangte non itum a-video le pangcheng ponlonang. Tangte non itum a-video le chethan ponlonang. Parnisi ajong Deithor Model College a-principal amethang student aphan meklangno choklemdet mate cholangremdet. Laso alam aputhak ilitum social media along sitame itum thekdun longlo mate arjudun longlo. Je kopi pusi lapuson meklangno choklem nangkoklo. Hadak kaningje pon ateng pulote ajir ding-olo, ningkan 18 osopi aphan cholangremdet. Ajir sitame ding-olo. Kopi pusi kecheng pen chethan ahedetlo pulote kechokche ke la bang akhei amethang principal amalo. Je jongsi arloso atum ke prek-o, dei, arloso pen piso ke asap kacheprek kedo. Lapuson thakthak si jongsi kether kehap dokoklo pulote balu sitame phereduk. Ephan le nangther sitame, nangther-itlo pulote ili sitame phereduk. Dei, jongsi ison klemdet arni, thandet arni pulote ili sitame pran chinghonduk mate ereng chinghonduk. Laso pusi pin an ajir keding sitame doyoi doyoilo. Lapuson meklangno choklemnon, lapuson akheno akam klemnon pu tong principal mate master teacher akam sakori kipi ma? Kali ke. Mesen pen pathek nang, pare nang, mesen me-et asai kethanji aphansi inut teachers, inut college puset mati dei. Mesen pen kethanji aphansi sakori kepek. Son meklangno choklem mo pule kepek kali. Alangli amen labang ke Dipak Bora, Deithor Model College a-principal. Lasi lapuson aphan ke ilitum paphophrat nangpo, ilitum alam ningje chotanglo, paphophrat, paphophrat nangpo. Chethan nang jongsi ili Karbi akhei bang aso aphan jongsi meklangno choklemdetlo pulo tangte, ili Karbi aphan ke bang ke itheng lampo, a-ok e-ok si chodetpo. Police aphan ta palelelo, direct si itheng lampo. Bonsitame ili Karbi atum ke action en ahe, alam ningje chochot. Paphophrat ahe. Mo aphi ke lam ningje chotpo. Police aphan lodun phlot. Jongsi police aphan lodun tanglo pulote, lake kejoklo bang ke. Bang ke kejoklo, para ke police arideng de tanglote kejoklo. Thangna lapusi dambom dambomlo. Non detdetlo. Aphrang phrang sitame itum thekdun longbomlo dei. LP teacher sitame methang student aphan kheno choklemdet. Je high school teacher sitame akheno akam choklemdet. Je amethang student masi aning chedokdet. Amethang student masi chepangridet. Je lapuson sitame dolo. Lapuson sitame itum arjudun longlo. Dei, labang ke ilitum so-arlo atum sitame itum cheridunvek akenangsotlo. Jongsi ilitum pindeng sumpot kachingthang, dei, kachingthang pen sitame asap kachelangno kedo. Jongsi methang Karbi pindeng sumpot do, methang Karbi pindeng sumpot chingthanglo pulote ko-an ne alir alon abolon kelang ne. Bang akhei, ha konat ne bang aso apen achoi chingthangpo, benglong benglang, pajang paplong paplang. Lahai pen sitame asap angtan lelo pulote bang akhei ke nangkelang un-e dokok titi. Dei, lapuson ajo. Lasi lapuson kechokche atum aphan ke non bang ke ingsai pame nangpo, mate ingsai vek nangpo. Lapuson kechokche atum aphan ke ne kipudamji pu bang ke. Ningkan 18 arloso inut teachers Dipak Bora meklangno choklemdet. Che alangli sitame chechinilo ke, ne lason phophratji, ne lason klemte henodakji, ne lason asai klemte ne nekai bang ke henodakpo, therak memepo, henolo pu. Alang sitame chechinilo, bonsitame le kachenam. Jongsi diya det non, kadiya un-elo, kadiya ning alamthe si ave. Amethang chechinilorlo ke. Ne son klemte henodakji, ne son klemte mesenji, ne son asai kheno klemte ne kechingnang chekpo, ne life ke henodakpo. Lapuson chechinilo ke. Chechini pensi keklem pamelo. Karbi akhei aphan nanglang plot, Karbi akhei aphan nanglang rok, Karbi akhei aphan nangpavirji loksi bang akhei ke kamatha. Karbi akhei virdet te puloksi bang akhei ke lapuson ili Karbi Anglong arlo meklangno nolangno keklem seme dopiklo. Nelitum aphrang phrang seme itum arjulong odi. Sadhu Baba along seme se chelang nangpo, hadak seme bang khei along Sadhu Baba along seme se chelang nangpo, mek along choklemdet. Je pharmacy le damnon, ili Karbi atum ke keso chelang nam seme, a pharmacy along seme bi hong chipi-am seme, henadak, hadak seme mek along choklemdet. Ha, hospital, medical along le pon seme, henadak atum ason pulote hadak seme mek along choklemdet. Lapuson jo ili Karbi akhei atum lapuson nangkevipi seme itum thekdun longlo, mate arjudun longpiklo. Kaselet thulo, lapuson dopik tanglo, kopi pusi lapuson ong arlo pulote ili Karbi Anglong arlo bang akhei hak khelo, beha bepar nangklempo ladak kopi pilone. Ladak pensi business, Karbi Anglong si business nangklem-idetlo. Ili Karbi atum ke chingthurdunde pinlo. Karbi akhei atum ke kethek keri seme dopiklo. Bonseme kethek nak. BA, MA, degree kepass atum an seme graduate tang atum seme dolo. Bonseme lahei atum pi pusi Karbi Anglong lo sakori longledetlo, voreng varsai longledetlo. Ha khelo Kerala, Hyderabad pi pusi kangda dam nangkoklo. Lahei apotlo jo. Ili voreng varsai tame la Karbi Anglong arlo dim klong kepek. Athema bang akhei aphan ke sakori kipi seme joipit. Ili Karbi akhei atum si longle. Bang pharo isi pharo hini pen seme Karbi akhei atum ke inut banghini lapuson apar longle. Bang akhei si hai muna. Lasi Karbi Anglong ke bang akhei si voreng varsai seme plengsetlo. Ili Karbi atum ke theknaklo. Chetherak memelo. Bang akhei nangkevi. Athema Karbi Anglong seme bang akhei si kacheraidetji pu-an jo. Lapusonlo. Lasi ilitum bor-idun nangpo. Mek langno, no langno, lapuson dopik tanglo. Puson kechoklem. Non detelo, emthang chetherak memelo. Lahei kakirnek pacholang rem pen chenglok. Chetherak meme khangjang. Lapen adunthu ningje ponji labang ke ilitum di sarpimar. Jongsi sarpimar tanglo pulotangte ilitum pindeng sumpot kachingthang seme chere nangpo. Di pen kachingkitap lapuson seme avedet nangpo. Lalo. Sarpimar atum seme penan tanglo, piso en tanglo, penan sopo do tanglote kachere nangji akenangsot. Di, athema kachingkitap lahei pen seme chokchelo. Lapulo di. Je ajahak atum ke non seme do ke bang akhei pen kachingki atum seme dodolo. Je ajahak sarpimar seme bang akhei pen chingki pipik. Kopima pulote tangka, tangka ajoine. Kopi pusi ili Karbi atum bang akhei aphan doretlo pulotangte, kechokche ke methang pen ili Karbi Anglong arlo kethe keding, arleng kethe atum hedi, latum pensi pangbardetlo. Je arleng kethe ili Karbi Anglong arlo arleng kethe atum asopi doji lang me asomar doji. Je asopi asopo atum aphan ha akhelo si lo kapacharli aphan toiji. Jongsi alanglitum asopi ha akhelo abang ke toipo, dak Karbi Anglong arlo kali ha bang adet lo pacharlidunpo, hadak ke Karbi atum avelo. Je hadak seme lapuson penlo, hadak pacharlidun pen bang akhei pen chingkichet chingkichet dokok. Jo di, lasi lapuson thakthak si ili dak Karbi Anglong arlo seme je ili Karbi atum akhei seme dak Karbi Anglong arlo kedo atum an seme chilurdundetlo. Je halaso asopi arleng kethe pensi asopi ningle sonson le dak pensi chihung chihung si matha pame nangji. Athema kacharli adim do, methang Karbi Anglong seme kacharli adim ikun-e. Ha angtan dam ta-e ta nangne. Kethekji atum pulotangte pongrep, dak pongrep phuber ajo le charli sitame kethek atum kethek. Rong si le charli ta kethek atum kethek. Akhelo dam ta-e ta nangne. Athema kacharli ke nahok le charli sitame theklo. Lapen lapuson non ephrang pen seme jongsi son mek langno choklem atum aphan pulote direct si attack nangpo. Police pali nangne. Police arideng pi nangne, thana pi nangne. Jongsi lapuson mek langno bang akhei nangklembom lang pone direct action enphi nangpo, apran armudet. Oh, lapuson nangpo. Ili Karbi atum je dolo ma bang akhei aphan cholangremdet tho, bang akhei aphan mek langno choklemdet, ili Karbi akhei atum arjudun long ma ave ke. Bang akhei aphan pachilot, bang akhei aphan me thoramdut, me kechok, lapuson bang akhei aphan ilitum klem long ma, klem longle. Ili Karbi akhei atum si nangpavirchet, nangpavirchet, nangpachibomlo. E-ok rang chobomlo. Ili ke thangta chopudun he, lupitpit, tangka asabrak bokplak anta ingsam iri. Tangka abang ke an lang nanglo, jongsi kechokche pulo tangte. Kechokche aphan ke diya ta nangne, tangka pelang pipo puta dodun joi nangnelo. Ili Karbi akhei sungpik khangjanglo. Vir bomlo Karbi akhei atum. Vir tanglo. Ning kechedok chehang. Lahai pen chenglok sitame apran chepathi atum sitame dolo. Charmut atum sitame dolo. Ning duk meme khangjanglo. Ning dukpik meme khangjanglo. Si neli kejutsi ke nangtum than ponlo dei. Deithor College Model a principal amethang sitame aphan cholang rendet pu. Je la sitame, ili so-arlo sitame kacherdunji kenangsot. Dei, laso asar ke chingkimi ole, laso asar ke sonson le. Si, athak ilitum kelang si mesen jonglo, aning arlo ke itum pherai thekthe. Lasi kacherdunji ke akenangsot binong. Lasi non dopik tanglo. Non det delo dak tebok terai atum a college ajo atum sitame dolo amethang. A student teachers pen tame chepangri det atum sitame arjudun longlo. Neli lamthe kethan sitame ding-o-elo. Lasi lapuson khenodak atum aphan ke direct action en phin nangpo. Police pali le direct attack phin nangpo. Neli lamthe kepusi kangton iklo. Kardom.